vha litsho ṱuwa vha munna na mufumakadzi vha tshi khou yo nwa halwa tshipotoni, ngauri vha tshi swika hangeini havhaḽa vhanna vhane vha khou nwa halwa vha tsini navho vha khou sedza musadzi wavho. Mara a ṱuṱuwedzea nge a ri a tshi vhala dzi Facebook, vhaṅwe vha vha tshi khou mu criticise uri a nga si zwi kone na mini na mini, fhedzi a ṱuṱuwedzea nga zwezwo uri ndi vho vha fanela u vha shonisa havha vha no uri a thi nga zwi koni. Ndi ngazwo o swika hune 448 kilometer a fhedza o i ṱhaphudza. Where is our future? Pfano has led us. So what are you saying? Musi rate ya rape, musi GBV, musi vhafumakadzi vha tshi khou vhulaiwa zwa fhunguliwa zwa nga u khou itea tshithu, musi milandu i tshi khou ripotiwa ha si itee tshithu. Pfano has advocated for us. To say enough is enough. Ri ise phanḓa na vhutshilo kana zwi tshi khou konḓa, a ri ṱoḓe vhaḓivhi vha vhane vha nga ri eletshedza kana u ri thusa uri ri takuwe zwavhuḓi kha matshilo ashu, ngauri vhone vha tshi rwa mufumakadzi vha muvhulaya kana vha vhulaya ṅwana, thandululo yavho ndi ifhio? Ngauri a swika zwino hu vha hu si na na thandululo hafho fhethu. Zwino ri songo tenda u wisela shango ḽashu fhasi, kha ri ise phanḓa na u tou ḽi takula ngori na pfano uri ri ya kha mapa.